Borok kaitoni kok khanaya angui sumsogo klaimani sumsogo klaimani yagulo theinani nangmani obono ang tabok elangmani kok kathano poriwi khnarnai tei sabai sukroboi saklainai oro kok bukhrogo swijak nukha chwng borok kok khnaya wngmani saboni kok khnaya wngmani borok munchurok tak chengfruni simi dangai ma dangai pha hanai hanjago sungsini bible ni bisingtui nugo elangba kok kathani bisingtui ibibai adom kaito tak chengmani borokno habai puilao chalabai buri khe tagui remani borok kaitoni kok khanaya wngui sumsogo klaikya tei sumsogo klaimani bagui borok ma thikya ang srai ke poriwi khnarnai norok khnadi tabok subrayung kaito asuk mal mata snamarokni bere jibuk wngkha bandi kwrung ko bo burinyo hai hnui sakha kaito da norokno a thaiblungni buphangni bwthai rokno norok ta chadi hnui hin haike a brui jibukno hai hnui sakha jung a thaiblungni bebak buphangrokni bwthai rokno chawi mano phiaba kaitor hai hnui sakha thaiblung kwcharo tongma a buphangni bwthai nole ta chadi tabo ta tangdi haike nung thwinai aphorno kaitor saireka o thaiblungni joton se kwcharo tongnai buphangni bwthai no ta chadi tabo ta tangdi haike nung thwinai ni adomno saiklang thangmani tai joto gwnangdui chaimano thaiblung gwnangdui chaimano o kwchar kokni buphangni bwthai no ta chadi chakhai nung thwinai tabo ta tangdi tabo ta chadi hinui saiklangmani phia a chibuk bwrino hai hnui sakha a chibuk o bwrino bahai bani phaikha naidi nung thwiglak tamni hinba kaitor siwo nung a buphangni bwthai no chakhi nini mokol kyoknai tei nung kaitor hai wngnai tei bobo kaham bobo hamya sawi mannai a bwrui a buphangno naithok nukha tei bini bwthai chakhe bwswk thokno tei sian gwnang wngkhe bwswk hamno hinui uansukha haikhe bo aboni bwthai khagui chakha khajani tahuk tei buhuk chong elangbangni kok kethroui sbai sana thangke belai kheno jora kolok nangui thango oboni bagui ang pat ke swnamai porimung kaisa tei sbai saklaimung kaisa khlai ang sanai norok nasing tongni video no oboni yagulo ang sbai saklaimung no ang sai khana robana tini jorti omsung tonnai granai hambai.